Цӕгат Ирыстоны сгуыхт дохтыр, уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй спорты мастер, композитор ӕмӕ поэт. Тедеты Шаликъойы курдиат у алывӕрсыг. Ацы азыл сӕххӕст 83 азы. Нӕзыбӕлӕсты къохы санаторийы ацыд юбиляры сфӕлдыстадон изӕр. Уӕвгӕ йын йӕ зарджытӕ сты республикӕйы зындгонд артистты репертуары. Билаонты Долорес, Пассажаты Юрий, Хадыхъаты Алла, Медойты Светлана, Даураты Эдуард, Ӕлбегаты Анна ӕмӕ иннӕтӕ. Мадзалы Тедеты Шаликъо йӕхӕдӕг радзырдта йӕ сфӕлдыстадон фӕндаджы тыххӕй. У цалдӕр ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонды автор «Мысли вслух» ӕмӕ «Мои рифмованные строки», стӕй дӕсгай музыкалон уацмысты. Я без малого полвека отработал в здравоохранении, ушел на пенсию с готовностью и с огромным желанием посвятить себя уже творчеству. Что я и делаю, и, видимо, мне это помогает в жизни. Есть планы, желание жить и работать. Диссаджы зарджытӕ фыссы Шалико ӕмӕ йӕ уал азы мидӕг ныффыстам, ӕвӕццӕгӕн, ссӕдз зарӕгӕй, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр, ӕрмӕст ӕз. Йӕ зарӕг ӕрмӕст рӕсугъд мелодийӕ нӕу, фӕлӕ йӕ поэтикон бындур уый у диссаджы рӕсугъд. Уый тыххӕй мӕ ома, зӕгъгӕ, хуымӕтӕг фысты нӕ ис, фӕлӕ дзы зынгонд поэттӕ Уӕрӕсейы уой, мӕнӕ уой, мӕнӕ дӕхи Къостайы куы зӕгъӕм, скодтам ӕнӕхъӕн цикл. Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕм гӕсгӕ романстӕ Шалико сын музыкӕ ныффыста ахӕм. Диссаджы адӕймаг у, зӕрдӕхӕлар, рӕсугъзӕрдӕ, ӕцӕг ирон адӕймаг. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ абон дӕр мӕнӕ ацы ӕмбырд Шаликоимӕ уый раст у.